Bon, e aña akadémiko nos ta ku hopi optimismo. Nos kandidato studiante ku a inskribí tabata konforme aña anterior, ke men nos ripará toch wel ku studiantenan ta a skohe konsientemente pa bin studia na UC. Nos kandidato studiantenan internashonal e aña tambe ta hopi altu, dus studiantenan di Hulanda, Bélgika, San Domingo, Colombia, Venezuela, ta bastante altu. Ke men ku nos ta hopi optimista i e prosesonan ku nos tin di mehoransa di UC ta kanando ketu bai i mi ta kere ku e aña akadémiko, i esei mi deseo tambe, aña akadémiko 22, 23 tambe un aña akadémiko eksitoso pa UC. Djabièrnè i den selebrashon di beurtreiking, 135 studiante a gradua ku na beurt den diferente materianan. Anto, poko poko mi ta spera pa nos bai bèk na e sistema normal. Tambe nos tin e patio afó, dus ku plenchi di UC ku nan di openlucht, kaminda ku mayornan, famianan, por presensiá e momento úniko aki pa e studiante. Ma so si kuenta, un studiante por manera e oma, e wela, òf e tanchi òf e madrina sa ku e ta bai gradua, un aña adelantá nos a prepará pa e dia grandi. Anto ta masha yama ku nan no por presensiá dia grandi ku e studiante. Nos a haña nos dor di COVID ta wanta tiki kuné, nos a lòs un tiki aña pasá, e nos a lòs otro nos bai den sala, den presensia, anto ban spera ku otro aña nos bai hasi pafó, manera semper e kaso.